Azul leḥbab, i tikkelt nniḍen, donc uɣaleɣ-d ɣur-wen, amek tettilim, ça va? Ba tikkelt-agi, donc, kemmleɣ cwiya la suite ɣef le reportage-nni i wen-d-xedmeɣ di Deauville. Donc voilà, donc ass-agi wwḍeɣ yiwen umkan akken, anda akken i d-turnin un film en 1966, ma ǧǧiɣ Rebbi ad skiddbeɣ, donc filmeɣ-d amkan-nni. En plus, d amkan tama la plage-nni, donc xilla les acteurs du monde i d-iruḥen ar dinna, donc l'acteur du scène xedmen-as isem dinna, donc ṣewwreɣ-ten-id, ṭṭfeɣ cwiya Deauville s berra. Ncallah ttṣawer ad ken-yeɛǧben, ad wen-d-iniɣ s wakka i ken-ǧǧiɣ di lxir d lehna, ar tufat ncallah.